Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiga teuk keu rakan-rakan, uroe nyoe lôn na di sinoe bak kantô PBB, Forum Indigenous People, Forum Pribumi ureuëng nyang po nanggroe. Uroe nyoe uroe keu lhèe, dan atas acara nyoe dipeugah dua lagèe minggu, insya Allah lheueh nyoe na lom tiga minggu siteungoh teuk. Jadi, di sinoe keuh geutanyoe tameusapat ureuëng-ureuëng nyang peureulèe nanggroe beumeurdeka, tajak jak peugah diplomasi di sinoe, tapeugah bak ureuëng donya nyang bahwa geutanyoe peureulèe meurdeka dan tapeugah alasan-alasan jih pakon geutanyoe peureulèe meurdeka. Nyang geutanyoe jeuet tapeugah hak droe teuh pribumi, hak droe teuh nyang po nanggroe, geutanyoe jeuet tapeugah nyang bahwa tanoh geutanyoe ka dijajah lé gob dan dicok hase bumoe geutanyoe, dan keu geutanyoe ureuëng po nanggroe hana dijok sapeue. Bunoe ka lheueh lôn peugah haba siat, lheueh nyan Indonesia hana diteumeung respon. Jadi, nyang keu nyan kiban hék geutanyoe tapeubuet di luwa nanggroe, di sinoe peukara diplomasi, meunyoe di dalam nanggroe bansa geutanyoe hana geuteupeue droe geuh, hana geuteupeue geutanyoe teungoh dijajah dan hana tateupeue nyang geutanyoe teungoh dicok hak-hak geutanyoe lé musoh dan diba keudeh u nanggroe jih, geutanyoe meukrak jih hana dikeubah. Maka geutanyoe hana meuhase. Jadi, sabab nyan keuh geutanyoe bansa Aceh nyang na di nanggroe meusti tabeudôh, tapeubuet buet peujuangan, tacok hak geutanyoe, peue-peue nyang ka lheueh dicok lé gob. Jadi, Aceh nyan teugantung bak geutanyoe mandum. Hana jeuet taharab bak ureuëng laén. Innallaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah nyan hana geugantoe naseb saboh-saboh kaum, nyan kaum nyan hana geugantoe naseb jih keudroe. Ka jeuet, terima kasih, acara akan mulai, tasambong lom teuma.